Ungil kebesengei, e le ng temel a Meang el Chais. Me a kot el Meang el Chais el tuobed er a simbung er a Sina, el Xinhua News Agency. Se er a ongeua el ureor a ouchais el uasei a beluu er a Sina a mla mo torbengii a package tour, klekangkodang el mei er a Belau el cheldebechel. Toltirakl er a simbung e ng uasei sel a beluu er a Belau a diak el ta er a ikel dart me a lluich me a derengii el beluu el Sina a kongei el outeterir a package tour el mo er tir. Tiang a beches el chais el mo er a tekoi er a klekangkodang el mei er a beluu er a Belau. Toltirakl a tekingel a daitorio e ng kmo er kid el uasei tia diak el beches el tekoi. Tia a ulungoulel a beluu er a Belau. Merullii me ng mo sebechel el bek el bedengir a returist. Ng ngar er ngii a remla er a bek el bedengel a beluu el mei er a Belau. Mo er ngii a rechad el ngar er a Siabal, me a rechad el ngar er a Korea, me a rechad el ngar er a Sina. E dirrek el mo sebechir tirke el chad el mei er a Belau el ta el chad el diak el package. Me betok a ududir me ng sebechir el di tir el mei me te kiei hotel e meleng a ert. E di tir el turist tir me a rechad er a Belau, me a Belau a diak el mekesakl. Tiang a doltirakl a tekingel a daitorio e ng diak el beches el tekoi. Di doltirakl a tekingir a rechad er a turist. E te uasei a Henry Jackson a uasei chelecha el bo lemerek tia el, a bo lak tia el package tour el mei er a beluu er a Belau. E a rechad er a Belau el di meklii a tourism el ngii a ta er a mo klou el uchul a kerrekerengel Belau, ng mo mo ududir. Doltirakl a tia kuk uldesuel a Senator Sandra Pierantozzi el ngii a remurt el mo daitorio er a beluu er a Belau. E ng uasei a beluu er a Belau a ulemechur aika kid el ildisir a returist el mei er a Belau. E project er a budget er ngii er a next year. Me kele bo lengesonges a iosang er a beluu er a Belau er chelecha el mei el rak. Dirrek el ngar er ngii a ta er a chad er a siobai er a turist el diak el soal a bo dodengelii a ngklel. El uasei a rechad er a Siabal, bo kora ko el kombalii er a Siabal el osisiu el babier el mei er a beluu er a Belau. Lolengit er kid me lak derellii a visa. E ng mo uchul e ng mo diak a klekangkodang er a beluu er a Siabal el mei er a Belau. E a doltirakl a tekingel a Minister er a Finance, e ng uasei ka heled el lmuut el mo ungil suubii, e dotebedii a uldesued el kirel. Kuk chais el mla er a director er a Bureau er a Immigration, e ng omdasu el uasei a rechad er a Bangladesh, a rechad er a Nepal, a mei er a Belau el oeak a human trafficking. Bo kora dokai el basent er tir a mla mei er a Belau e merael. Engdi oumesingd er tir el ngar er a Belau a ngar er a dart me a lluich el chad er a Nepal a ngar tiang el oureor, mesaod er a losiik a rolel e a ududir a mo harau a tiket er tir el mo er ngii. Doltirakl a tekingel a Miss e ng melekoi el uasei tia el ureor, a rechad er a Finance, a rechad er a Immigration a kmal blak a rengrir el control a border er a Belau. Te oumera el uasei tia el ureor er a Nepal, el ngar er a Nepal el mei er a Belau el di mei el kot el tourist visa, a lourerel a human trafficking. Dirrek el ta er a Meang el Chais, e ngike el president er a ADB, se Asian Development Bank, a mei er a Belau er chelecha el mei el Sunday, er a ngar er a August 10, e merael er a August 12. Doltirakl er a chais el mla er a Olbiil er a Kelulau e te ultebedii a ongtir el mo olengit er ngka el chad me ng mo sebechel el mo mengedecheduch er a medal a Olbiil er a Kelulau el mo ouchais a ikel ngeso el bla lotobed a Asian Development Bank el mei er a beluu er a Belau. E a remerredelel Belau a dirrek el olengit e bo lsebechir el kuk odered er a ikel uldesuir el tir a omdasu el uaseng ngeso el kired el ongit er a Asian Development Bank. Kuk ta er a chais, A sengkio er a beluu er a Ngiwal. A sengkio er a beluu er a Ngiwal a mo er ngii er a 9 el kebesengil el ongeai el buil. Doltirakl er a chais e ng ngar er ngii a retedei el bikel Ngiwal el tir a semeriar el mo remurt el mo er a kabenor er a beluu er a Ngiwal. Ng ngar er ngii a kabenor er chelecha el taem el Elander Ngiramketii. Ng ngar er ngii a Xavier Ngirameong. E dirrek el ngar er ngii a Hideki Takataro. Tirka el tedei a osiik er a deruchall el mo kabenor er a beluu er a Ngiwal. Dirrek el ngar er ngii a rebetok el remurt el mo er a kiuluul el osiik er a reteuid er tir el mo er a kiuluul er a beluu er a Ngiwal. Me ng ngar er ngii a Rahel Lucas, Lorraine Kloulubak, Ostu Masaichi, Jandek Timarong, Emory Subed, Jonathan Bultedaob, Russell Masayos, Marina Udui, Stefli Gabriel, Francis Termeteet, Francisco Termeteet, me a Gregorio Ngirmang. Tirka kid el rokui el chad a osiik er a reteuid er tir, a beluu er a Ngiwal a osiik er a reteuid er tir el mo sengkio er a beluu er a Ngiwal el mo tir a mo chad er sel kiuluul el olbetii er a beluu er a Ngiwal. A ta er a chais a melekoi el kmo a kabelment er a Ngiwal, a kabelment er a Belau a mla kongei el obengkel a National Development Bank me a Palau Housing Authority el mo tebedii 5 el miliol el mo er a Housing Authority el mo olengeseu er a rechad er a Belau el omekedechor a rechad er a ngklir. Me a bingel tia el udoud a ngar er ngii a 1.5 million dollar er ngii a mo er tirke el mla mo oid a delengcheklir el chad er a Belau. Tirke el mle kiei a lease, e a lease a mnguk el mo chetemir a dersta el chad. Me tirke el di mla er a delengcheklir, e metemall a delengcheklir. A bekord a 1.5 million er tia el udoud a mo mesaod a delengcheklir tirke kid el chad er a Housing Authority. A 2.5 million a mo er a state ownership project, township project. Mo sebechel a kabelment el remuul a project er ngii, melatk a delengcheklir a rechad el kiei er a state, e ng mei el mei er a Housing Authority, me te mo dmak, e mesaod el oeak a loan er tia el 5 el million. Dirrek el ngar er ngii a ta el million er ngii el mo tuobed el mo er tirke el chad el ngar er eou a income er tir. Tirke el mesuk a ngar er eou el udoud a sebechir el mo meleng tia el udoud, e a olengil tia el udoud a diak lengelakl er a 5 el basent. Sei kid a ta er a meang el chais. Kuk ta er a meang el chais e ng mo er ngii a special clinic el omuchel er a August 6 el mo August 12 er a national government, a National Hospital. Tirka el specialist a mengedmokl er tir el mei er a Belau el mo a retoktang er a mad, a rumotk a mad, me a rechad el osisechakl er kid er a teletelel a health er a beluu er a Belau, toktang er a rengalek, toktang er a skin er kid a bedenged, orthopedic, me a teletelel a klengar, a domekeroul a klengar er kid. Tia el omengedmokl a ngelsuil a Pacific Partnership. Tir me a kabelment er a Belau, e tia ngar er ngii a medical team er a beluu er a Siabal, Merikel, Australia me a United Kingdom el mei mengedmokl er a clinic el mei er a community er a Belau. A lsekum ng ngar er ngii a kora uldesuiu el kirel, e kom oudengua el mo er a 488-2552, me a lechub e kom kora OPD er a 488-2555. Dirrek el doltirakl a tekoi er a sengkio er a beluu er a Belau er chelecha el merael mei el sengkio, e a obis er a President a Surangel Whipps Junior a mla file el mo officially ng run el mo osiik er a obis er a President er a Republic. Senator Sandra Pierantozzi, dirrek el mla file el mo osiik er a obis er a President er a beluu er a Belau. Sel debo er sel obis er a Vice President, e a Senator Tmetuchl, Melib Tmetuchl, me ng mla file el mo run el mo Vice President. Governor Adachi, Yositaka Adachi, me ng mla file el mo run el mo Vice President. Senator Arnold Oilouch, me ng mla file el mo run el mo Vice President. Kuk debo er a Senate, e tirke el mla mo locha ngklir el mo run el mo senator a ngar er ngii a Frank Kyota, el chelecha el taem e ng delegate er a beluu er a Irrai, Risong Tarkong, Seit Andres, Rebecca Ngirmechaet, Aric Nakamura, Jay Uduch Senior, el ngii a senator er chelecha el taem, Alan Seid, former delegate e senator er a beluu er a Belau, Regis Akitaya, el ngii a senator er chelecha el taem, me a Rukebai Inabo, el ngii a dirrek el senator er chelecha el taem. Tirke a kuk mla mo locha ngklir el mo remurt el mo er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau er a Belau. Sel kuk debo er a House of Delegate, e ngike el delegate er a Sonsorol el Yutaka Gibbons Junior, ng mla lmuut el mo file er a ngklel. Beluu er a Imeliik, e ngike el Marino Ngemaes, el ngii a delegate er chelecha el taem, me ng mla nguu a ngklel el nguu el mo er a, mo file er ngii el lmuut el semeriar el mo remurt. Ng ngar er ngii a Francis Llecholch, el ngii a semeriar el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngiwal. Ng ngar er ngii a Vicky Kanai, el ngii a former governor er a beluu er a Irrai, dirrek el semeriar el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Irrai. Ng ngar er ngii a Crispin Termeteet, dirrek el former governor er a beluu er a Ngiwal, e chelecha el taem e ng oureor el obengkel a Vice President, a dirrek el mla mo loia a ngklel el semeriar el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngiwal. Ng ngar er ngii a Jonathan Isechal, el ngii er chelecha el taem e ng delegate er a beluu er a Beliliou, a lmuut el mla mo loia a ngklel, semeriar el mo remurt el lmuut el mo delegate er a Beliliou. Ng ngar er ngii a Alexander Mereb, el ngii er chelecha el taem e ng delegate er a beluu er a Oreor, a mla lmuut el loia a ngklel el semeriar el lmuut el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Oreor. Ng ngar er ngii a Portia France, el ngii a mle oureor er a EQPB. E rirurt er sel mlo merek el rurt er a beluu er a Ngeremlengui, e chelecha el taem e ng mla lmuut el loia a ngklel el semeriar el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngeremlengui. Ng ngar er ngii a Lencer Basilius, el ngii a delegate er a beluu er a Melekeok, e chelecha el taem e ng mla lmuut el loia a ngklel, semeriar el lmuut el mo remurt el mo er tia el obis. Ng ngar er ngii a Lucio Ngiraiuet, el ngii er chelecha el taem e ng delegate er a beluu er a Ngardmau, e dirrek el mla mo loia a ngklel el soal el mo remurt el lmuut el mo delegate er a beluu er a Ngardmau. Kuk ngar er ngii a Masao Salvador er a beluu er a Ngerchelong, el mla mo loia a ngklel el semeriar el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Ngerchelong. Ng ngar er ngii a Gibson Kanai, ngkang a delegate er a beluu er a Ngaraard, e dirrek el mla lmuut el loia a ngklel, semeriar el mo remurt el mo er a ongeteruich el Olbiil er a Kelulau el omtechei er a beluu er a Ngaraard. Ngike el mo ulebongel el mla loia a ngklel a Masasinge Arurang, el ngii a delegate er a beluu er a Ngiwal. E chelecha el taem e ng mla lmuut el loia a ngklel, e semeriar el mo remurt el mo governor, el mo delegate er a beluu er a Ngiwal. Doltirakl er a ta er a chais el meang el chais, e a bank el National Development Bank a mla tebedii a tekingel el mo er a rengalek er Belau el tir a meleng a udoud er a National Development Bank el try el omekdubech a delengcheklir me a sibekekerei el siobai er tir el uase se er a letobed er sel uldasu el mo llach el ngar er a House of Delegate el lmuut el open a lease er a beluu er Belau el mo er tirke el tir a dilobel er a temel a file. E a bank a mle stop el merous a loan. Te oumera el uase ng diak lulterekokl a teletelel a lease er Belau. Me a lsekum ke ngiluu a application er kau el mo er a National Development Bank, e te orrekedii, e mengiil er a Olbiil er a Kelulau, especially Senate er chelecha el taem, el mo tebedii a uldesuel. Le lsekum te mo open er tia el tirke el dimlak loltirakl a, tirke el dilobel er a taem el chad e lmuut el mo er ngii el file a claim er tir, e a bank a mo meringel er ngii a otobed a udoud el mo er aika el lease. Le ng ultuil er tia el mla mo merek, aika el mla mo merek el rak, e ng betok el chad el lileng a udoud el mei el mo locha er a bank, el mei el mo mekedmokl a delengcheklir, e a lease er tir a mlengai el mo kloklir a dersta me a dersta el chad. Me a bank er chelecha el taem a orreked a application er a rebek el bedengir a rechad el diak el sebechel el oltobed. E chiol a uldesuel a Senate me a rengelel a Olbiil er a Kelulau. Aike kid a Meang el Chais, e kom kmal mesulang, me a kuk merael mei el Sunday.